Ma osjećaj je zapravo jednak. Masimo jednakom snagom nedostaje. Još uvijek je taj šok da nas je tako onako brzo i nestvarno napustio i naravno da nama koji smo imali tu priliku da budemo dio njegovog malog kruga neizmjerno nam nedostaje prije svega kao prijatelj. A opet s druge strane velika sreća, zadovoljstvo i ponos da Massimo oko sebe okuplja toliki broj svojih kolega glazbenika iz čitave regije i naravno publike koja u njegovu čast pjevaju njegove pjesme na sav glas. Tako će biti večeras u Zagrebu i ja vjerujem i u Sava centru u Beogradu. Jedan mali krug, nama dovoljno velik, to je samo naš svijet, naš privatni svemir, sa zvježđe smo kad... Ovaj događaj večeras je zapravo jedno podsjećanje da neki ljudi nikada ne odlaze. Ili ako odlaze, da to budu samo na jedan fizički način, kao što je to ovog puta kada je Max u pitanju. I negde postoji ta reminiscencija, to neko podsjećanje da smo ovdje svi privremeno i da se ponovo negde svi zajedno sastajemo. A dok se to ne desi, ovakve stvari su baš pravi povod i pravi pokazatelj da takve stvari mogu da se malo i prebrode na lakši način. Platno slikam u tugu, kroz dane konzor usprkos plini. Biti dio Massimovog svijeta, našeg dragog Maxa, znači ljubav, privilegija i prije svega sreća, jer ma koliko god mi danas teško ovdje stajat i pjevat njegove pjesme, za mene je opet sreća da sam ga poznavala, da sam dijelila ovo nebo s njim i dijelila mnoge priče, a bilo ih je jako, jako puno. Pa Massimo je definitivno obilježio sam početak moje kao karijere kad sam bila na X Faktoru. Bio je jedan od prvih mimova tu na ovim prostorima kad mi je rekao kakva je to prljavština u glasu, premlada si za takvu prljavštinu. I onda su na Twitteru, sjećam se, bili svakakvi. Znači, ljudi su napravili nekakve kompozicije od toga, tako da me to prati praktički cijeli život. Ta prljavština Massimo mi je dao jako lijepi štambilj. Pa što se tiče ove večeri, jako mi je drago, a u isto vrijeme me malo prolaze i trnci, mala tuga, jer ipak je to Massimo, jer tak mi je bilo i u Vela Luci sa Oliverom, tako da jednostavno legende se nikad ne prežale. Prije svega velika mi je čast da sam ga upoznao i imao prilike biti s njim toliko blizak da mogu reći da mi je bio prijatelj. To mi je bitnije od svih ovih pjesama koje smo napravili zajedno, svih projekata u kojima smo zajedno sudjelovali. Ta činjenica da mogu reći za nekog da mi je bio prijatelj, a to znam da je i on mislio za mene, to mi je veće od svega. Za koje se trudim, uz koje znam, tko sam zapravo ja.